Azul fell-awen, salam ɛlikum, les supporters de la JSK, bien sûr. Bon, aytmaten, ass-agi ad xedmeɣ la vidéo ɣef yiwen n gma-tneɣ teḍɣel-id fell-as lmuṣiba meqqren. Ma d-iniɣ lmuṣiba, ça veut dire telḥeq anda ur d-ufiɣ ara amek ara d-iniɣ. Wagi d yiwen n gma-tneɣ, yesɛa mmi-s, 3 ans et demi, yerɣa-yas ukli deg uqadum di lkuṛ-is irkelli, mačči d kra. Tfehmem? Ay atmaten, ulac tawwurt ur d-yesṭebṭeb ara, ça y est. Yelḥeq anda ça y est, ur yezmir ara. Alors, usan-d lɛibad ar ɣur-i nekkini, solliciten-iyi-d, nnan-iyi-d: "Ya weddi, Ɛadel, tu peux faire quelque chose." Teḍra di Krim Belqasem. Lɛibad-agi i d-yusan ar ɣur-i, ay atmaten, i d-yeddan akked baba-s n uqcic-agi, d lɛibad i iwalfen qeddcen i la Kabylie. Meɛrufit tsemma di la Kabylie, mačči siwa di Tizi Wezzu. D lɛibad meqqren, u yeɛṭi-ten ṣṣaḥa, u ṣaḥit a Dda Meqqran. Usan-d ar ɣur-i, nnan-iyi-d: "Nwala belli tzemreḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, atan d acu yellan, atan uqcic-agi." Ḥkan-iyi-d acu s-yeḍran. Ad wen-d-iniɣ acu s-yeḍran i urgaz-agi lɛali. Argaz-agi lɛali yesɛa mmi-s, yella yesɛa ɛamayen deg leɛmer-is. Ass-agi ad wen-d-qqareɣ yesɛa 3 snin d nneṣ. Ɛamayen deg leɛmer-is, yerɣa-yas akk deg uqadum, yerɣa-yas akk di lkuṛ-is. Iruḥ yewwi-t ar les hôpitaux yakk dagi i yellan, ayen i nesɛa di Lezzayer. Nnan-as: "Ya weddi, bac ad t-nupiri uqcic-agi-ni, ilaq alamma d asmi ara yelḥeq 14 ans." Imaginez, ay atmaten, ad tettwaliḍ mmi-k si 2 ans ama d 14 ans, si ɛamayen ama d 14 n sna, ad yettsufri. Et encore, yettḥwiǧ yiwen n pansement, gel silicone, ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren, yettarra-yas-t akk dagi di lkuṛ-is, i wakken ad s-yerr la bande-nni ukli, akka-kini, lbunda-nni ukli. Yettḥwiǧi exactement, ad wen-d-fkeɣ l'équivalent dinar, yax. Yettḥwiǧi 5 imelyunen chaque 28 jours. Imaginez. Kečč ad tiliḍ c'est un salarié, ana argaz-agi lɛali, acu s-d-yeḍran meskin, alors que tma d abrid kan i tt-id-yewwi, amek i qqaren di teḥkayt, yemmut qbel baba-s, tma zeddi-s uqcic-agi. Umbeɛd, juste après, terɣa-yas tḥanut-is di la Tour, di la foire di la Tour. Tecfam asmi tella tmes dinna, c'est un commerçant ixeddem dinna, terɣa-yas tḥanut-is, ccher après yerɣa-yas mmi-s-agi. Aya tura kunwi qablet affaire am tagi. D lmuṣiba, ɛla kulli ḥal, tagi d ddunit. Ad d-ɣlit, umbeɛd ddunit ur tḥemmel ara lɛibad yettefcalen. Ilaq ad tiliḍ d argaz, u aql-aɣ yid-k, u nekkni, autant que supporter n la JSK, autant que Kabyle, bla mziyti. Nekkini aqcic-agi d mmi-tneɣ ass-agi, mačči d mmi-k weḥd-k. D mmi-tneɣ yakk, d mmi-k keččini ad d-yettwalin la vidéo-agi. D mmi-tneɣ irkelli, ayen i nezmer ad t-nexdem aql-aɣ da. Parce que ad wen-d-iniɣ ɣef acu ilaq ad nexdem. Parce que aytmaten, argaz-agi ulac ur d-yesṭebṭeb ara. Alukan balak deg-s, yenna-ak alukan deg-i teṭṭerḍeq tiyita, si de mémoire. Yenna-ak mi d mmi, ḥaǧa nniḍen. Alors aytmaten, aqcic-agi d mmi-tneɣ, Suhib Ayt Meǧber. Yesɛa 3 snin d nneṣ deg leɛmer-is. Dagi nnan-as, alamma tleḥqeḍ 14 n sna, ara t-nupiri. Rret iman-nwen deg umkan n urgaz-agi, u deg uqcic-agi amecṭuḥ. Ay atmaten, acu xedmeɣ nekkini? Parce que nnan-iyi-d xdem-d la vidéo-yagini, nekk en même temps syiɣ ad azleɣ si lǧiha nniḍen i wakken ad xedmeɣ la vidéo-yagi. Nniɣ-d ansi ad nwali, on va solliciter la direction de la JSK, si ma zemren ad xedmen zeɛma une action, ẓriɣ ara, ad xedmen les tickets pour ad tt-rren zeɛma, ad ticket ad rren 100 000, ad ruḥen ar uqcic-agi, ad kksen JSK 30 000-nsen, 70 000 ad ruḥen ar uqcic-agi. Tsemma, c'est une idée i d-fkan les autres supporters. Sya, bdiɣ si la xaṭer nnan-iyi-d meqbel ad truḥeḍ la direction la JSK, ilaq ad twaliḍ l'OPU, ilaq ad twaliḍ au niveau de la wilaya. Ruḥeɣ ɣer la wilaya, atmaten, ufiɣ ɛemmi Muḥ, d mmi-s n tmurt, yenna-yi-d: "Ya weddi, lecɣal akka nejmuɛ deg idrimen interdit par la loi." Ɣef acu ay atmaten? Parce que llan les malfaiteurs. Tecfam nekkni ma yili yehlek yiwen, cḥal n Leqbayel i d-nsellek, cḥal les malades i nsellek, njamaɛ-d akk s tebwaḍin, ad sen-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa i wakk ad ixedmen inejmaɛen akka zik déjà, parce que peut-être ils ont sauvé des vies, c'est sûr. C'est sûr, selken lɛibad, tfehmem? Alors, toujours ttilin les malfaiteurs, ur d-ixedmen, jamaɛen s tebwaḍin, ttakren idrimen-nni. Malheureusement, bon, ddula dagi tesɛa lḥeqq, mais malheureusement, tekkseḍ tibwaḍin-agi, mais il faut trouver une autre solution. Tekkseḍ tagi, mais ilaq ad d-tafeḍ lḥaǧa s wacu ad tt-tremplaciḍ. Alors, maɛlic, lmuhim, nekkni nuɣal-d si la wilaya, nnan-aɣ-d interdit, nerna nruḥ ar l'OPU, la directrice n l'OPU, nenna-yas, tenna-yak non, c'est interdit par la loi. Mais c'est bon, صافي, ça nécessite pas ad waliɣ la direction n la JSK. Bon, maɛlic, nniɣ-d maɛlic tura, ad nwali akken nniḍen. Tura acu i d-ufiɣ comme solution, tura nekkni, les supporters n la JSK, ay atmaten, du moment que leḥbab-agi-nneɣ sollicitan-aneɣ-d, ufan ara tawwurt. Nniɣ-awen, la seule solution i yellan ad d-jemɛen deg iberdan s tebwaḍin. Atan llan les malfaiteurs. Yella yiwen, bac ur d-waliɣ toujours ttilin les malfaiteurs. Yella yiwen, iceggeɛ-as i yiwen ar Fransa, yenna-yas awi-yi-d ddwa. Ddwa ya ɛibad Allah. Ma d-tawiḍ ddwa, ẓur ma t-id-tawiḍ. Ya t-id-tawiḍ i temɣart, ya t-id-tawiḍ i uqcic amecṭuḥ, ya t-id-tawiḍ i yiwen normal, mais d lɛebd ihelken. C'est un malade ya ɛibad Allah. Yenna-yas ceggeɛ-iyi ddwa, zeɛma ddwa-nni ad d-nini ixeddem 100 euros. Netta yenna-yas xellṣeɣ-t 100 euros, iceggeɛ-as-d, yenna-yas ceggeɛ-iyi-d zeɛma équivalent xemsa neɣ acu. Tsemma 500 euros, winna yenna-yas acḥal n txellṣeḍ, yenna-yas xellṣeɣ-ten 20 euros yiwen, ce qui fait 100 euros. Tsemma 500 euros. Netta ixelleṣ-iten 100 euros, yenna-yas 500 euros. Umbeɛd winna s-yeqqar, ya weddi xaṭi, balak tɣelḍeḍ, mačči la marque-nni i d-tceggɛeḍ. Tfehmeḍ, tɣelḍeḍ la marque-agi cwiya, et puis waḥed huitième choix. Balak yewwi-as-t-id si ssuq, balak si jellabin neɣ acu. Umbeɛd, yenna-yas ya weddi yedda-d le bon daxel, ddwa-nni txellṣeḍ 20 euros. Mačči 100 euros i la boîte. Ah, yenna-yas semmeḥ-iyi ɣelḍeɣ. Twalam ay atmaten? Amek qqaren, nekk netta nerbeḥ di twaɣit, akka qqaren s teqbaylit. Alors ay atmaten, widak akini, c'est des gens, malheureusement, ccɣel mačči d lɛebd. Pour moi, nekkini, lɛebd ay ixedmen ccɣel-agi mačči d lɛebd. Y compris widak akini d-ijemɛen idrimen ttakren-ten. Parce que nekki, ça m'a déjà teḍra, yejmeɛ-aɣ-d idrimen. Nekki, ulac anwa yettɛawanen ara di, ad d-tɛeddiḍ ad d-tafeḍ yiwen, akini, monsieur, voilà, ɛawen amuḍin. Yakk lɣaci ttɛawanen. Malheureusement, ass-agi tekkes-itt ddula par rapport à ces gens-là. Tfehmem? Alors, ass-agi, ay atmaten, gma-tneɣ-agi, Ayt Meǧber Suhib, d aqcic amecṭuḥ. Et comme par hasard, ass-agi ma ruḥeɣ ɣer la wilaya, ass-agi la journée mondiale de l'enfant. Wellah, ar weḥd-i kan i ruḥeɣ, comme par hasard, il y a quelque chose qui m'a poussé ad ruḥeɣ ass-agi. Ccɣel ass-agi, s-qqareɣ ilaq ad ruḥeɣ, ruḥeɣ. Am i d-yennan, yenna-yi-d winna, ɛemmi Muḥ, yenna-yi-d Ɛadel, lwali iruḥ à la maison de culture, parce que la journée mondiale de l'enfant. Nniɣ-as, ya ddini, la journée mondiale, wissen Suhib meskin amek. Atan yettsufri, en tant qu'enfant. Alors, ay atmaten, ass-akini, ncallah, keččini ad d-yettwali la vidéo-akini, partage-itt. Ɛawen s upartaji, d ayaki. U yakk lɛibad i yellan daki di la région. Parce que normalement takini, aqcic-agi n Wat Yeḥya, di Micli. Normalement, ṣḥab Micli, ad t-ɛawnen weḥd-sen. Bon, mačči zeɛma ad qqareɣ ṣḥab Micli ur ttɛawanen ara neɣ acu, mais aqcic-agi ass-agi mačči n At Yeḥya. Aqcic-agi ass-agi mačči n Micli. Aqcic-agi ass-agi n Tizi Wezzu, n Bgayet, n Bwira, n Bumerdas, n la Kabylie, nneɣ ass-agi. D mmi-tneɣ yakk, mačči d mmi-s n Hilal Ayt Meǧber weḥd-s. D mmi-tneɣ yurkulli, wagi d lwaǧeb fell-aneɣ ad t-nɛawen. Parce que atmaten, aqcic-akini, normalement l'opération, parce que daki di Lezzayer, nnan-as ad t-nerǧu ma d 14 n sna. Awen-qqareɣ, imaginez aqcic yettsufri, imaginez baba-s, yemma-s, alamma d 14 n sna ad yettsufri, i wakk ad yupiri, u nnan-as wissen ma t-nupiri. Tfehmem? U di l'Espagne, nnan-as ya weddi, l'opération i tesqam waqil 66 000 euros, équivalent daki 1 milliard و 200, nnan-as l'opération, ncallah, 99% réussie. Alors, aqcic-akini yeḥwaǧ 1 milliard و 200, yeḥwaǧ un dinar-inek, yak kečč ad d-yettwalin, yeḥwaǧ ayen umi tzemreḍ ad d-tefkeḍ keččini, parce que yezmer un dinar-inek ad t-tɛawen ass-agi, u ncallah nekkni d supporters n la JSK ad t-yawen à l'aéroport, i wakk ad yexdem l'opération-ines, wasmi ara d-yuɣal ncallah yeḥla, wakini d Leqbayel i iɛawnen, d les supporters n la JSK, parce que ma d-yenna la JSK, c'est kabyle, c'est, tfehmem, c'est une identité, mačči d, amek qqaren, c'est pas un club de foot, voilà, ass-akini, gma-tneɣ akka mi d-yusa yessollicité-yi-d, yessollicité-yi-d en tant que supporter n la JSK, d akka tfaqem belli la grandeur n la JSK, la JSK, même si ur nettemsefham ara pour des trucs, neɣ acu, mais ma d lḥeqq ar ṣṣeḥ, nettemsefham ay atmaten, u pour l'occasion ad jemɛeɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, am ilaq ad teqsireɣ akked baba-s n uqcic-nni, din ad Krim Belqasem, yenna-yi-d, voilà, atan ddwa. Nniɣ-as dqiqa kan, wellah, asupporter-nni i ssawleɣ di Fransa, nniɣ-as ad k-d-fkeɣ yiwen numéro n yiwen usupporter. Du moment kan hedder kan f les supporters, nniɣ-as sawel-as i numéro-yaki, nniɣ-as hder-as ɣef ddwa-yaki, ncallah ad k-id-iɛawen. Azekka-nni yessawel-as, wellah ma nniɣ-as i usupporter-nni belli ad k-d-yessawel. Nniɣ-as kan ax numéro, yessawel-as azekka-nni ṣṣbeḥ. Acu i d-yenna tameddit-nni, ami walaɣ baba-s n uqcic-agi, Hilal. Yenna-yi-d a Ɛadel, sawleɣ-as, yenna-yi-d ɣef 8 n ṣṣbeḥ. Yenna-yi-d yekker-d, yenna-yi-d aql-i tura i d-kkreɣ. Yenna-yi-d wi acu tebɣiḍ, yenna-yas d Ɛadel, supporter la JSK i d-yefkan numéro, ḥwaǧeɣ ddwa f mmi, yeḥka-yas urkelli. Yenna-yas ok, mi d-kkreɣ ɛawed-iyi-d. Yenna-yak waḥed 10 minutes après ɛawed-iyi-d, yenna-yi-d am i d-tenniḍ akken ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ s iḍes, yenna-yas aql-i di la pharmacie, acu teḥwaǧeḍ? Yenna-yas voilà d acu ḥwaǧeɣ, tikka daki wihin tin, yuɣ-as-t-id urkelli, yerna-yas-d même une injection, yenna-yak ma yexdem l'opération, lehla iqedder ur d-ikkir ara uqcic-nni, l'injection ad tɛawen i wakka ad d-ikker. Yenna-yak tettili siwa di les hôpitaux di Fransa, interdit, u yewwi-yas-tt-id, u yenna-yas, iḥka-yas ɣef les cas-yaki tsemma ttceggiɛeɣ i lɣaci, ttceggiɛen ddwa, wa yettprofiti, wa wihin tihin, iḥka-yas aṭas les trucs, ɛla kulli ḥal, que je peux pas dire daki, yenna-yas setḥaɣ ma ad d-iniɣ, u impossible ad timaginiḍ lɛebd ad ixdem lecɣal-agi. Pour ne pas dire aqbayli, ad d-iniɣ lɛebd ad ixdem lecɣal-agi. Parce que, à mon avis, ma ẓriɣ un animal ur tt-ixeddem ara, ḥacakum, ur tt-ixeddem ara takini. Wellah, acu s-d-yenna, yenna-yas ad k-d-iniɣ lḥaǧa, argaz lɛali, supporter-agi, wellah, ay atmaten, ma nniɣ-as belli fkiɣ-as numéro i ssiyed. Yenna-yas tuɣeḍ mmi-k akini, d'ici 20 ans ttaɣeɣ ddwa-yagi. Alors, ay atmaten, c'est, ikfa wawal, tedda-s tebres, teqfel amek qqaren, iqfel useksu. Alors, ay atmaten, kečč ay supporter ad d-yettwalin, ass-akini, c'est un honneur pour moi, mi d-yusa baba-s n uqcic-agi, akked Dda Meqqran, akked l'équipe-nni, akked iqesden-iyi-d. U c'est un honneur pour toi, ay supporter, parce que d keččini i d-qesden, amek i d-qesden, safi d kečč i d-qesden. Ya xuya, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, partagit-tt, win izemren ad iɛawen yaru kas le partage, u ncallah aqcic-agi n Wat Yeḥya Suhib, At Meǧber, Ayt Meǧber. Ncallah, ass-agi, ncallah, wen-d-iniɣ atan jemɛen-as-d idrimen, parce que aytmaten ur nufi ara le moyen amek, ad wen-qqareɣ baba-s, yesṭebṭeb akk ar tewwura, teẓram anwa ara tsollicitiḍ di temsal am tikad-agi, malheureusement, c'était négatif. Alors, ass-agi, Suhib, ad wen-iqqar, la journée nationale de l'enfant, ad wen-iqqar ɛawnet-iyi i wakka ad ḥluɣ, ncallah. Tura ad wen-ceggɛeɣ les photos-ines di premier commentaire, walit-tt, ad wen-ceggɛeɣ numéro de compte n baba-s, numéro de téléphone, nom, prénom, ncallah, ay atmaten, nekkni ayen d ssebba-ines, am ass-agi, ncallah, ad t-nqabel s les bouquets de fleurs mi ara iruḥ, u ad t-nqabel mi ara d-yuɣal, ncallah. Tanemmirt-nwen, un max de partage, c'est un geste humanitaire. Salam alaikum, saḥitu.